Konosementu di bèrdat. Lesa Proverbionan 22, 17 i 18. Inkliná bo orea i tende e palabranan di e hende sabí, i dirigí bo kurason na mi konosementu, pasobra ta algu agradabel si bo warda nan den bo, pa nan por ta kontinuamente riba bo lepnan. Kiko ta bisa na nos over kon bèrdat mester tin impakto den nos bida? E promé deber di e studiante ta pa skucha i pone atenshon. Inkliná bo orea i tende. Proverbionan 22, 17. Inkliná bo orea i tende e palabranan di e hende sabí, i dirigí bo kurason na mi konosementu. Den otro palabranan bisá, konsentrá. E punto krusial ta ku e buskadó di bèrdat mester ta serio, mester realmente ke siña loke ku ta korekto i despues hasié. Pero no ta sufisiente pa e studiante tende òf hasta komprondé intelektualmente kiko ta wòrdu siñá. Algun hende ku tin hopi echonan bíbliko den nan kabes no tin konosementu òf eksperensia real di e bèrdat mes. Juan 14, 6. I Hesus a bis'é, Ami ta e kaminda i e bèrdat i e bida, ni un hende no ta bini serka e Tata sino pa medio di mi. En kambio, bèrdat mester alkansá e parti interior di e ser humano. E frase hebreo den Proverbionan 22, 18. Pasobra ta algu agradabel si bo warda nan den bo, pa nan por ta kontinuamente riba bo lepnan. Den bo ta referí na e stoma. E lès no mester keda na superfisio, e mester wòrdu digerí, asimilá i bira un parti denter di nos ser. Asina ku e mensahe a baha profundo den nos sistema i a saka rais denter di nos, lo e subi bai na nos lepnan i nos por tin un testimonio poderoso. Lesa Proverbionan 22, 19 te 21. Pa bo konfiansa por ta den Señor, mi ta siña bo awe. Sí, abo. No ta asina ku mi a skirbi kosnan ekselente di konseho i konosementu pa laga bo sa e seguridat di e palabranan di bèrdat, pa bo por kontestá korektamente esun ku ta manda bo? Kiko un eksperensia den bèrdat mester hasi pa nos? E promé, fe. Verso 19. Pa bo konfiansa por ta den Señor, mi ta siña bo awe. Sí, abo. E promé meta di siña sabiduria no ta sabiduria komo tal. Proverbionan no tin komo ophetivo pa hasi disípulonan mas inteligente i mas eksperto. E ophetivo di e maestro ta pa fortifiká e disípulo su konfiansa den Dios. Dos, konvikshon, verso 21. Pa laga bo sa e seguridat di e palabranan di bèrdat, pa bo por kontestá korektamente esun ku ta manda bo. Studiantenan mester sa dikon e palabranan di bèrdat aki ta sigur. Nan mester sa dikon nan ta kere e loke ku nan ta hasi. Fe, pa definishon, ta kerementu den loke ku nos no ta komprondé kompletamente. Sinembargo, ainda nos mester tin bon rasonnan pa e fe ei. 3, Responsabilidat, verso 21. Pa laga bo sa e seguridat di e palabranan di bèrdat, pa bo por kontestá korektamente esun ku ta manda bo. E último stap di edukashon ta pa kompartí ku otronan e palabranan di bèrdat ei ku nos a risibí. Esaki ta sentral na henter nos yamada komo pueblo. Pensa over di tur e rasonnan lógiko poderoso ku nos tin pa nos fe di Atventista di Shete Dia. Kiko e rasonnan aki ta i dikon nos no mester duda nunka di tene nan semper nos dilanti i kompartí nan ku otronan?